اينشتاين بيقول التعليم مفهوش ملل، حط نفسك مكاني هتفقد الامل. ملينا المدرسة ونظام صب وكب، شرح طول الوقت عمل لنا دروب. يا استاذنا عقلي مش سبونج بوب، يشرب المعلومة وبعديها يكب. هنا في نوسكول طلعنا من الدروب، لعب مرح تفاعلات هتعجبك يا بوب. نوسكول أكاديمي simply learn different. أهلا وسهلا بيكم في أول درس النهاردة في semester 2 grade 7. إن شاء الله هنكمل مع بعض الترم الثاني في grade 7. زي ما احنا عارفين احنا عندنا 3 main units. هندخل النهاردة إن شاء الله في أول unit اسمه chemical reactions. نتكلم أكتر عن التفاعلات الكيميائية. الليسن ده مرتبط جدا بيونت 1 في semester 1. كنا اتكلمنا فيه عن الاتومز وعرفنا حاجات كتيرة قوي عنها. المرة دي إن شاء الله هنكمل أكتر ونعرف تفاصيل أكتر عن الاتومز. طيب اسمه إيه اليونت الأولاني؟ زي ما قلنا chemical reactions. المرة دي إن شاء الله والفيديو الجاي هنتكلم عن lesson 1. طيب lesson 1 اسمه chemical combinations. طيب خلينا نعرف هناخد إيه في الدرس النهاردة. أول حاجة هنعرف إيه الفرق ما بين الاتوم and ion. And we will compare between metal and non-metal. And finally, we will illustrate the differences between positive ion and negative ion. طيب إيه الكي words اللي عندنا النهاردة؟ If you can please repeat after me. Atom, atom, ion, ion, metal, metal, positive ion, positive ion, non-metal, non-metal, negative ion, negative ion, and finally noble gases, noble gases. برافو عليكم. دي الكي ووردز اللي احنا هنستعملها النهارده ان شاء الله علشان نفهم اول جزء عندنا في lesson 1. خلينا الاول في اول الدرس نسأل بعض سؤال. يا ترى هل الاتوم always stable? What can an atom do to be stable? And why do atoms need to gain or lose electrons? أيوة هنتكلم النهاردة إزاي الاتوم تقدر إن هي تكتسب إلكترونات or تفقد إلكترونات. قبل ما نبدأ الفيديو عايزاكم تفكروا في السؤال ده مع بعض. يا ترى what is the electrical charge of the atom? Yes؟ وقفوا الفيديو, write down in your science notebook and come back to see the answer. Yes. برافو عليكم. اتكلمنا الترم اللي فات وقلنا إن الاتوم is electrically neutral. يعني إيه electrically neutral؟ كنا بنقول إن number of positive protons is equal to the number of negative electrons. ففي الآخر كنا بنقول إن الاتوم is electrically neutral. يعني has no charge. طيب إيه اللي هيحصل لو الاتوم بقى عندها charge؟ بقت positive or negative؟ يبقى ساعتها it's not called an atom. It's called an ion. وده اللي احنا هنعرفه أكتر النهاردة. إيه الفرق ما بين الاتوم and ion؟ طيب خلينا نفتكر مع بعض حاجة برضو أخدناها الترم اللي فات. كنا بنقول إن everything around us is made up of matter. And matter is made up of small molecules. And the molecules is made up of smaller units called atom. ده اللي احنا هنتكلم عليه أكتر النهاردة. طيب خلينا نفتكر الستراكشر بتاع الاتوم. كان عندي core in the center of the atom and it was responsible for the mass of the atom because it contains two main things: positive protons and neutral neutrons. يبقى كان فيها protons و neutrons وكانت البروتونز اللي ليها positive charge. And around the atom كان في energy levels or orbits كان بيلف فيها electrons which carry negative charge. وكنا بنقول إن الماس of the electrons is very very small. فكانت بتلف بشكل سريع جدا حوالين النيوكليوس. أهم حاجة نعرف إن inside the nucleus we have the positive protons which is equal to the number of the negative electrons around the nucleus inside the energy levels. يبقى البوزيتيف equal للنيجاتيف. فالاتوم is electrically neutral. كده احنا رجعنا مع بعض سريعا جدا الستراكشر of the atom. أحب أفكركم إن أنتم ممكن تعملوا scanning للQR code ده and you can build your own molecule. Go scan the QR code, build your own molecule and come back. Thank you so much for doing the activity. خلينا بقى ندخل ونشوف هنتكلم في إيه النهاردة.
طيب زي ما احنا عارفين ان الاتوم عندي فيها energy levels وفي عدد الكترونات معين لازم يكون في each energy level. كنا بنقول قبل كده ان اول energy level carries 2 electrons and the second carries 8 electrons. وال8 electrons كنا بنقول ان هو the most stable form. دايما عايزة يكون عندي 8 electrons in the outermost energy level in order for the atom to be stable. طيب المعلومة دي مهمة جدا هتفيدنا في بقية الدرس، فلازم نعرف. So the main goal عندي النهاردة in the outermost energy level of the atom to contain 8 electrons. الصورة اللي احنا شايفينها قدامنا دي is the periodic table. Periodic table contains 118 elements. هنبدأ نتعرف النهاردة أكتر عن بعض ال elements اللي موجودة في ال periodic table ونبدأ نعمل لهم بعض ال classifications. خلينا نشوف مع بعض هنقسم ال elements inside the periodic table إزاي. أول حاجة عايزين نعرف إن إحنا ممكن نقسم ال elements according to two main things. أول حاجة according to their properties and their electronic structure. يعني إيه؟ يعني according to خواص ال element ده and according to their electronic structure. يعني according to their electronic configuration. We have three main classifications. We can classify elements into metal, non-metal, or noble gases. طيب خلينا نبدأ أول حاجة ونعرف يعني إيه noble gases. دلوقتي إحنا عندنا element اسمه الأرجون. لو جينا رسمنا الإلكترونيك configuration، لو جينا شفنا الelement argon ورسمنا الإلكترونيك configuration هنلاقي إن الatomic number of argon is 18. So we have 2 electrons in the first energy level and 8 electrons in the second energy level and another 8 electrons in the third last outer energy level. كنا بنحدد إن element ده stable or non-stable according to yes, برافو عليكم, according to electrons in the outer energy level. وكنا بنقول قبل كده لو عندي 8 electrons in the outer energy level يبقى ده معناه إن element ده is stable. وstable element this is a very quiet element. It doesn't need to react. يعني ما بيدخلش في أي chemical reactions because it's stable. Elements actually enter into chemical reactions لما يكون عندهم less than 8 electrons in their outer energy level. طيب يبقى لما يكون عندي 8 electrons in the outer energy level, so we have a stable element and it's called noble gases. For example, the argon. يبقى أهم حاجة نعرف إن chemical reactivity is related to the number of electrons in their outer energy levels. لو أقل من 8 electrons, so it is not stable and it needs to react. It needs to enter in chemical reactions in order to have 8 electrons in their outer energy level to be stable. وكان عندنا example زي الصوديوم وهنعرف بعد شوية أكتر عن الصوديوم. يبقى احنا كده خلصنا مع بعض أول classification اللي هو noble gases. تاني حاجة هنتكلم عليها مهمة جدا الميتالز. وإيه الفرق ما بين metal and non-metal؟ أكيد في فرق ما بينهم. في periodic table عندي بعض elements منهم metals وفي بعضهم non-metal. طيب إزاي أقدر أفرق إن ده metal وده non-metal؟ يعني لو أنا جبت أي element وكتبته لكم for example sodium، نعرف منين ده metal ولا non-metal؟ نركز مع بعض ودلوقتي هنعرف إزاي نقدر نفرق ما بينهم. إحنا قلنا هنعمل classification according to two main things, their properties and electronic structure. خلينا نبدأ بالproperties. Number 1, all metals are solid except only one metal is liquid. فاكرين كنا قلناها مع بعض قبل كده الترم اللي فات. Yes, برافو عليكم. الميتال الوحيد اللي كان in a liquid state is mercury. Yes. ممكن كمان تشوفوا الصورة اللي موجودة دلوقتي هتلاقوا إن فعلا الميركوري is liquid. So, number 1, all metals are solid except mercury is liquid. تاني حاجة نعرفها إن all metals have a metallic cluster. يعني إيه؟ يعني كلهم are shining, luminous. طيب, for example, الألومنيوم or the iron كل دول عندهم
shining or luminous properties. تالت property مهمة جدا نعرف إن all metals conduct heat and electricity، يعني بيسمحوا بمرور الكهرباء والحرارة. So this is the third property. رابع property عندي بتقول إن الميتالز are malleable، يعني تقدر إن هي تتني لو تعرضت مثلا لحرارة أو I applied a high force. يبقى احنا كده عرفنا إن احنا نحدد الميتالز according to their properties، واتكلمنا على 4 main properties. ممكن كمان نقدر نفرق ما بين الميتال واللي هنتكلم عليها بعد شوية non-metal according to their electronic structure. يعني إيه؟ يعني لما نيجي نجيب الاتوم ونبدأ إن احنا نرسم الالكترونيك configuration بتاعته، هنلاقي إن أنا عندي for example الصوديوم atom 2 electrons in their inner shell and 8 electrons in the second energy level and finally only 1 electron in their outermost energy level. أنا دايماً ببص على آخر energy level. لو آخر energy level contains 1 electron or 2 electrons or 3 electrons يبقى أنا عندي metal. الصوديوم for example contains only 1 electron in its outermost energy level. So this means that it is a metal. برافو عليكم. Another example, lithium. Lithium contains only 3 electrons, 2 in the first energy level and 1 in the last energy level. So it is 1 less than 4 electrons in their outermost energy level. So it is called a metal. طيب يا ترى أنا ليه عمالة أقول إن أنا عايزة أعرف الميتال from non-metal؟ أول حاجة أنا محتاجة إن أنا أفرق ما بين الميتال and non-metal in order to understand the atom and ion، وده الحاجة الأساسية اللي عندي في الدرس النهاردة. خلينا نفهم الصورة اللي موجودة عندنا هنا. طبعا احنا اتفقنا مع بعض إن أي atom is electrically neutral no charge، بس اتفقنا إن الاتوم is neutral، بس لو الاتوم بقت charged بقى عندها positive or negative charge we call it ion. When the atom which is neutral starts to lose electrons، تفقد بعض الإلكترونات. طيب ليه؟ طبعاً علشان المين جول عندي إن يبقى عندي 8 electrons in the outer energy level. ففي الحالة دي بنقول إن الاتوم هيبقى عندها positive charge. بس now it's not called an atom anymore. It's called positive ion. called وكمان ليها اسم تاني cations. طيب لو الatoms need to gain electrons in order to complete the 8 electrons in the outer energy level to be stable، ساعتها هقول إن الاتوم دي بقت negative ion. So when we gain electrons هيبقى عندي negative ion called anions. So if I lose electrons هبقى positive ion and if the atom gains electrons it will be negative ion. مهم جدا الجزء ده. طيب خلينا نرجع تاني ونفتكر الجول بتاعنا. What is the goal? To have 8 electrons in the outer energy level. برافو عليكم. يبقى أول حاجة هنتكلم عليها الإليمنت صوديوم، وبنقول during chemical reactions when an atom loses electrons a positive ion is formed. خلينا أول example عندي نتكلم عن الصوديوم. الصوديوم is an example of a metal that enters a chemical reactions and as a result it loses electrons. So it forms a positive ion. Now it's quiz time. So you can pause the video, scan the QR code, solve the quiz and come back علشان نكمل بقية الدرس مع بعض. ولأن شرب المية بيساعد على التركيز دوس بوز وروح اشرب مية وتعالى بسرعة ما تتأخرش. Thank you so much for solving the quiz. خلينا بقى نكمل بقية الدرس مع بعض. أول example هنتكلم عليه النهاردة في الميتالز الصوديوم. الصوديوم لو جينا شفنا شكل الصوديوم هنلاقي إن فعلا it is shining أو contains a metallic luster. It is a solid and it also malleable and finally it is a good conductor of heat and electricity. طيب وكمان لو جينا رسمنا الالكترونيك configuration هنلاقي ان outer energy level contains 1 electron. يبقى انا كده اتاكدت ان فعلا الصوديوم is a metal. حلو قوي.
يبقى أنا دلوقتي اتفقت معاكم إن الصوديوم عنده only one electron in its outermost energy level. طيب إحنا قلنا الجول بتاعنا إيه؟ يبقى عندي 8 electrons in the outermost energy level. So what do you think the sodium atom can do? Yes, برافو عليكم. Sodium is a metal and metal only loses electrons. So the sodium can lose the 1 electrons and give it to other atom. علشان تبقى هي في الآخر عندها 8 electrons فتبقى stable ومبسوطة. يبقى هدف الصوديوم إن يبقى عنده 8 electrons in the outer energy level. طيب لما بلوز or gain electrons إيه اللي بيحصل؟ An ion is formed. بس زي ما اتفقت معاكم metals loses electrons to become positive ions. ففعلا الصوديوم will form positive 1. Why positive 1? Because it loses only 1 electron. وكمان لو جينا شفنا electrons and the number of protons في الصوديوم atom كان عندي طبعا عدد البروتونز كان 11 كان عندي number of protons 11 and the number of electrons also 11. When the sodium atom loses an electrons, so the number of electrons is 10. Yes, it decreases because it loses 1 electrons. And the number of protons is still the same, 11. So اللي حصل إن أنا I lost the balance between the positive protons and negative electrons. فعدد negative electrons قل. فعلشان كده in charge بتاعة ion will be positive. So it is positive 1. أنا عارفة إن في ناس ممكن يكونوا اتلخبطوا معايا ومش فاهمين قوي أنا بتكلم في إيه. طيب إيه رأيكم ناخد examples أكتر علشان نفهم مع بعض؟ خلينا ناخد example تاني. المغنيسيوم. لو جينا شفنا شكل المغنيسيوم هنلاقي نفس الكلام. إن it is shining, contains a metallic cluster, it is solid, and also it is malleable. And finally, it is a good conductor of heat and electricity. And if we draw the electronic configuration, هنلاقي إن it contains 2 electrons. فاتفقنا إن لو ال outer energy level contains less than 4 electrons, so it is a metal. يبقى احنا كده we proved إن المغنيسيوم is a metal. وكمان عرفنا إن ال metals only loses electrons to form positive ion. طيب ليه؟ نرجع تاني ونقول إن المين جول إن يبقى عندي 8 electrons in the outermost energy level. طيب المغنيسيوم in order to be 8 محتاج يحصل إيه؟ Yes, محتاجة to lose 2 electrons اللي موجودين في outer energy level علشان يبقى عندها 8 electrons اللي موجودة في تاني energy level. برافو عليكم. يبقى it will lose 2 electrons to form positive 2 ion. يبقى اتفقنا when a metal loses electrons it forms a positive ion but it loses 2 electrons so it will form magnesium positive 2 ion. خلينا نعرف example تاني. Aluminium برضو نفس الكلام. It is a metal. It contains 3 electrons in the outermost energy level. So it is less than 4 so it is a metal. الميتالز بيحصل لها ايه؟ Yes, it loses electrons علشان كمان يبقى عندها 8 electrons in the outer energy level. To be stable كان عندها 13 electrons and 13 protons. What happens when it loses the 3 electrons? هيبقى عندها only 10 electrons. But the number of protons is still the same, 13. طيب اما النيجاتيف يقل والبوزيتيف يعلى يبقى طبعا الان charge عندي هتبقى positive ion. علشان تبقى مرتاحة وتبقى stable it needs to have 8 electrons. So it loses the 3 outer electrons اللي موجودين في outer energy level in order to have 8 electrons. ففي الآخر form positive 3 ion. آخر حاجة خلاص علشان نعرف الديفينيشن بتاع positive ion. It is an atom that loses electrons in order to form 8 electrons in the outer energy level to be stable. So an atom that loses electrons or more during a chemical reaction is called, yes, برافو عليكم, it is called positive ion. طيب هسألكوا سؤال, وقفوا الفيديو, فكروا فيه and write your answer in your science notebook. When an atom loses an electron or more during a chemical reaction, it changes to a positive ion. ليه? Yes, because the number of electrons become less than
the number of positive protons. So the in charge is positive and it forms positive ion. شكرا ان انتوا حليتوا السؤال، برافو عليكم. نصحصح مع بعض شوية علشان هنخش في الجزء الثاني النون ميتال. جاهزين؟ يلا بينا نتكلم عن النون ميتال. يبقى احنا خلاص خلصنا الميتال، عايزين بقى نعرف الفرق ما بين الميتال والنون ميتال. زي ما احنا عملنا في الميتالز، نبدأ نعرف أول حاجة ايه هي ال properties of the non-metal. برضو 4 حاجات أساسيين. أول حاجة بنقول إن ال non-metals are solid or gas. برضو عندي one exception. Only one liquid non-metal. Example البرومين. يبقى أنا كده عندي only 2 liquids. One liquid metal which is the mercury and one liquid non-metal which is bromine. غير كده كل non-metals are solid or gases and the metals are only solid. تاني property مهمة نعرفها في non-metals إن non-metals has no metallic luster، يعني they are not shining. وكمان تالت property إن metals are poor conductors of heat and electricity. يبقى non-metals are the complete opposite of metals. طيب عندي exception. هما كل non-metals do not conduct heat and electricity except only one element which is called graphite. The graphite is the carbon inside your pencil. It is a good conductor of electricity. وآخر حاجة برضو من properties المهمة إن non-metals are brittle. They are not malleable. يعني إيه؟ يعني لو دوست عليها شوية هلاقيها إن هي اتكسرت. زي مثلا لو جربنا ندوس شوية على القلم الرصاص هلاقيه اتكسر مني على طول. يبقى ده indication إن ده فعلا non-metal. لو جينا نشوف الصورة اللي موجودة هنا، أنا عندي 2 atoms. One atom called sodium is saying just take this electron. I don't need it. ده معناه إن الصوديوم metal and metals loses electrons. طيب يا ترى مين اللي هياخد الإلكترون دي؟ Who will gain the electron؟ دول ال non-metal. Example زي الكلورين. So the chlorine atom is saying if you don't want this electron I will take it because it only gains electrons. يبقى زي ما احنا اتفقنا ان ال metals are opposite to non-metals. من الحاجات المهمة اللي نعرفها برضو في ال non-metal ان لما نيجي نرسم ال electronic configuration هنلاقي ان انا عندي ال outer energy levels contains more than 4 electrons. يعني هلاقي ان في 5, 6 or 7 electrons in the outermost energy level. So it needs some electrons. It needs to gain electrons علشان يبقى عندها 8 electrons in the outer energy level. يبقى during chemical reactions non-metal gains electrons to form negative ion. خلينا ناخد example لل non-metal. أول حاجة عندي كلورين. Chlorine contains an atomic number of 17. So the number of electrons will be 2 in the first energy level, 8 in the second energy level, and 7 in the outer energy level. طيب المين جول إن يبقى عندي 8 electrons. So what it needs is to take only 1 electron. It needs to gain an electron in order to be 8. فده اللي حصل إن الكلورين atom gained 1 electron to form negative 1 chlorine ion. Negative ion. So why negative? علشان the number of electrons عندي gained 1. فالبالانس ما بين البروتونز which is positive and the electrons which is negative حصل فيه خلل. يعني إن الإلكترونز زاد. فطبعا النيجاتيف هيزيد. فالin charge will be negative ion. طيب إيه رأيكم تروحوا تحلوا الكويز ده؟ scan the QR code. حلوا الكويز علشان ناخد example تاني للنون metal. Thank you for solving the quiz. خلينا نتكلم عن example تاني الأكسجين. الأكسجين contains an atomic number of 8. So 2 electrons in the first energy level and 6 in the second energy level. So it is more than 4. يبقى it is a non-metal. طيب عندها 6 electrons in the outer energy level. وهي محتاجة يبقى عندها قد إيه؟ Yes. برافو عليكم. It needs to be 8 in order to be stable. It needs to gain 2 electrons to form 8 electrons. So it gains 2 electrons to form negative 2 ion. So خلينا نشوف الإكزامبل ده.
أنا عندي دلوقتي صوديوم which is a metal, it loses an electrons, and the chlorine which is a non-metal gain this electron. علشان في الآخر الاتنين يبقى عندهم 8 electrons in the outer energy level. طيب الصوديوم ion and the chlorine ion will join together to form something called sodium chloride. So now you can watch this video, scan the QR code, watch it and come back. الفيديو في examples أكتر عن metals and non-metals. watch it and come back علشان نكمل ونخلص الدرس النهاردة مع بعض. طيب علشان نعرف بقى تعريف النيجاتيف ion في الآخر it is an atom that gains an electron or more during a chemical reaction to form negative ion. طيب أسألكوا سؤال برضو فكروا فيه. When an atom gains electron or more during chemical reaction, it changes to a negative ion. Why? Yes, because the number of electrons become more than the number of protons. طيب as a final revision نشوف الصورة اللي معانا دي. metals loses electrons to form a positive ion, also called cation, and non-metals gain electrons to form a negative ion, also called anion. And yes, finally we are done. أتمنى إن انتوا تكونوا فهمتوا البارت اللي فات ده. طيب أنا طالبة منكم إن انتوا تعملوا سكاننج للكيو ار كود ده وتحلوا آخر كويز عندنا في الدرس النهارده. شاطرين، برافو عليكم، شكرا إن انتوا حليتوا الكويز. طيب المايند ماب بتاعتنا اتفقنا أنا عندي إن الاتوم is electrically neutral. When it loses an electrons, it forms a cation, which is positive ion. Example the magnesium. وكمان لما الاتوم will gain an electron, it will form an anion or negative ion. Example chlorine and oxygen. So it's homework time? Yes, let's see our homework for this lesson. I just want you to study today's lesson and prepare all your questions in your science notebook in order to answer all your questions in our live Zoom session. And don't forget to solve the 5 MCQ quiz and solve all the QR code questions and watch the video. المرة الجاية إن شاء الله هنتكلم عن different chemical bonding, ionic bond, covalent bond, and what are the different types of covalent bond. See you soon إن شاء الله. Stay safe and thank you so much for your time. Bye bye. نتمنى من كل قلبنا الحصة تكون عجبتك، وبنقول لك ما تنساش تحل الكويز اللي في المصادر، وكمان تقيم الحصة تحت في التعليقات. منتظرينك في اللايف في حفظ الله.